Acha. Oh, Laura. Oh, Laura, Laura. Ekbar ahibi de, ekbar ahibi de. Acha. Tui laga uncle Ongla la ghor te jai na. Kali moi tai laga kheti te to sure aibo ina kobi, time paise kobi de. Acha. Acha, tai karne kina kobole ase, ekbar koi sabi to moi ke. Kali kokai naibo ina kobi. Ah, good, good, good. Jai na kobi de. Ah, good, good. Jai na kobi de. Oi, Sadi. Oi. Etu sal tu Dimapur te jabo la. Ah, Sadi, jabole naparibo, bishi dukh ase moi tu. Jua sal kura la tu moina moina tangka pa tu thik thak pai ase la. Nai, moina moina hisabe nohoi. Ama para jonam time te tangka ektai bhaji tu tangkai ase. Hoi, ama para jonam time te tangka ektai bhaji tu tangkai ase. Oh, bhai. Bhai. Oh. Apni ke mati ase to. Ki hoise na kokai? Moi bi jabole ase. Etu para apni ghor te sabole ase na. Etu para moi jabole ase. Rasta te ki ki nohobole karne moi karne pray kuri dibi. Moi Kohima te jabole ase. Etu para gari accident khan nohobole karne pray kuri dibi de. Thik ase. Oh. Ahise kokai. Ahise, ahise. Oh, Sadi, oi, class kiman tak purisho? Aya, class A para 1 tak tu purisho. Our Father la pray tu jane bola apni bi? Ah, etu tu sure ase, jane to moi. To pray kuri sabi. Etu pray kura la to? Hoi. Etu moi thik pray khai dibo de. Acha. Our Father who in heaven, TWO THREE777. Oh, Sadi. Oi, oi, oi. Goi ase na? Oi, goi ase. Kot jai na? Ah, tate jai ase. Acha, ekbar ahibi na, moi emergency ekta kotha kobo. Ah, bishi bhari ase, kuribi. Eku nohoi, eku nohoi, moi ekta emergency kotha kobo, ahibi to. Kote ephale? Tate, u niche phale jabo. Ephale para jabo? Hoi. Acha, bhal para jabi de. Yeah.